Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн депутачӗсем кӑҫалхи ҫула пӗтӗмлетсе черетлӗ ларӑва пухӑнчӗҫ. Ҫемьесене хушма пулӑшу парасси сессири тӗп ыйтусенчен пӗри пулчӗ. Республикӑри ача амӑш капиталне парассине тата 4 ҫула тӑсӗҫ. Виҫҫӗмӗш ача ҫуратнӑшӑн малашне те 100 000 тенкӗ параҫҫӗ. Ӗҫпе социаллӑ хӳтлӗх министерстви сӗнекен саккун проектне депутатсем 2 вулавпа йышӑнчӗҫ. Программа Чӑваш Енре 2012 ҫулта ӗҫлеме пуҫланӑ. Пулӑшупа пурӗ 4400 ытла ҫемье усӑ курнӑ. Чӳк уйӑхӗнче ҫӗршыв президенчӗ Владимир Путин ҫемьесене пулӑшас йӗркене улшӑнусем кӗртрӗ. Республика та ҫак сӗнӳсене тӗпе хурса ӗҫлӗ. Патшалӑх Канашӗн депутачӗсем Сывлӑх сыхлав министерстви сӗнекен саккун проектне улшӑнусем кӗртессине те йышӑнчӗҫ. Ведомство информаци тытӑмне аталантарассипе ӗҫлет. Ҫитес ҫултан эмел илмелли рецептсене электронлӑ майпа та ҫырса парӗҫ. Сессире депутатсем 9 саккун проектне йышӑнчӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев депутатсене тухӑҫлӑ ӗҫленӗшӗн тав турӗ. Халӑх сӗнӗвӗсене шута илнӗрен ҫынсем пире шанаҫҫӗ терӗ. Ӗҫне кура хисепӗ. Ларура депутатсем хӑйсем ӗҫтешне Елена Бадаевӑна Чӑваш Республикин хисеплӗ гражданинӗ ята тивӗҫнипе саламларӗҫ.